pichón, gente. Un pequeño. Man, chiquito el Quijatorrum, Oh, es un baby striper. Baby striper. Baby striper. Pescado tienen en camino entonces. Quieto, chiquito. Quieto. Estos son los ricos para comerme, estos chiquitillos, pues. Si quiere irme, te lo vamos a llevar. Aquí estamos en Sur Carolina. Sur Carolina no tienen medida, stripe. Así es de que me voy a estar quedando con él. Este va a estar rico. Estos ricos, estos pequeños me gustan más a mí para comer. Voy a estar quedando con él. Pequeño, pero las grandes diferencias de pescar en Sur Carolina. Sur Carolina 10 stripes, no hay. North Carolina 4 de 20 o en partes de 18 o de 16, depende del lago donde pesquemos. Aquí no tienen medida y este se va conmigo. Salió con este, es 3.8 de peso y una lombriz. Tirando aquí cerca. O está pitando, van a echar más agua quizás. Pero van a tirar más agua. O se pone más bueno o no agarramos ya nada. Water? Maybe good. Pichón.
puedo ver qué es. Pero no creo que sea un stripe, maybe una carpa o un catfish. Muy pesado para hacer un stripe. Oh, es un catfish grande, ¿no? Está grande. You want it? Yeah. Oh, shoot. Wow, it's gotta be a lot of meat. That's gotta be a lot of meat. Wow. Right. Bichón, unos pequeños, pero ahí lo traemos. Este sí tiene que ser un stripe. Yeah. Otro stripe pequeño. Baby stripe. Stripe pequeño. Para que le haga compañía al otro. Ay, se me fue aquí. No se me fue. Lo logré capturar de ahí en el agua. A este animalito sí le conviene. Casi me va. Con este salió. Es de 3 coras. Ay, está papá, sí, papá. Nada. Oye. Suerte no se fue, venía medio enganchadito desde la mera orilla. El anterior casi se me va, por lo bien, pero este voy a asegurar. Este está grande, no lo puedo arriesgar.
que hoy este ha sido el bueno. 3 han salido con este. La vaina, loco. Sí.